bless you from Italy. God bless you. Ise. Ise. Monte we about 3 days ago. Since Francis Etele ya try the line, the line majo. When he try, bank we online. Na when he try, ona jona. Koje. Mo ke osemeni ya atama we, na we okpeni ke gwalo. O iri almost 3 years ni ya la dia we ugwe school. Iye picture re, na ye picture ge ya gwalo. If, eh? E picture ge re na ya gwalo. Your mommy, I send them straight now, right now. Oma. I send them. E boyfriend we no a. Okwo no, okwo wa no se me no okwo no. Na ma yo mana be mi wa me wa be mi problem ni wa se ni. Ya mu me mo mo kodo. Ya vi ma ya yu we gan. So as a friend to me, na we no la wo we ke ni resign ji na ti e questura. Ya resign we just say me. Gume dole mi ya ji kigo egodo mi ya ne ya nyakpo ni kwa be we bo sis ni ya la we bo ade. O ma understand me na mi ya ro wa about a three bedroom flat. Imari mi okpale le gbe ari we gan ki me ko me fa ko do e ya fi wa se ni be 2008. Fo ke do la da be 2018 ki me ko mo. O ma understand o mo nyere ke nije o dere ke nije. E property ni be me. Mommy leave ya na be te see your message. E property ni ve gada ni ve ya ni ve ame before ke ve la e han. E la tian e ma mene no se nya. Iya we me wa la e han wa re 3 days ona so afi e bensi me. Imoto ni me ya afi ki me kodo wo we ti me ki moto ni ye. O ma understand wo. Mwe picture gere na ya gwala ami o ma no ho e. Oni se. Oni se. Mwe picture gere. O ma understand la wo wo. Send that picture gere ami o ma no ho e. Ya we call it Doctor Kelly, no go me fia ye page oge. 10 good years. 10 good years. Ki me kremo, egbe we gan. Na na ilaja na nya ibe pantu pope ma mi e go di ne kwa piti. Ni ya de le be twerk ni ga to before ke la gan. Eke madam. O ma understand the na ilaja ma mi okwo na. I 10 years, 10 years we gbe we gan. Mami, 10 years ibe latia. Iwe ni be ari o wa ni be ya ko bi je me. Iwe ni be o wa ni ka ma we na mami. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one woman wey go prison, spend 10 years for prison because of all those people wey dey bring girls come make dem come dey do igbeagia for here. Na im make the, be like say na one of the girl na im donation am. So she come go spend 10 years for prison. So as e dey that prison, now e come tell im friend say, "Ah, abeg, you go help me, see my key, help me take care of my house, my money, everything. In case if I come out, I will see money use." Now this im friend say, "Okay." She come go prison, na im friend just carry all the money run. 10 years, he say if he come out and they carry her, carry her children and the husband put for prison. Okay, her husband na first come out. He say na him ex now, because that time wey e be say na him husband, he go there now, make e go meet the woman, say, "Ah, give me the things." He say no dey give am. He say no dey give am, my people. People dey wicked o. He say no dey give am any money. He say he no get any money wey he wan give him husband. He say make the woman come out, he go give am. Some people dey wicked sha. Now, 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 the woman now no get any money, dying. She don come out now. E just be like who wan start for square one again now. You no see that him friend make he give am the money. So now they will bring the picture come out. Now I'll put the picture for there. Anybody wey know this woman, abeg, make una contact Mommy Yore. Make una contact Mommy Yore. So people dey wicked for this life. People dey wicked for this life. E no good. Eh? Somebody go prison, you carry all the money, you run like that. Ma put the video more and listen, my people. Bless you from Italy. God bless you. Ise. Ise. Monte we about 3 days ago. Since Francis Etele ya try the line, the line majo. When he try, bank we online. Na when he try, ona jona. Koje. Mo ke osemeni ya atama we, na we okpeni ke gwalo. O iri almost 3 years ni ya la dia we ugwe school. Iye picture re, na ye picture ge ya gwalo. If, eh? E picture ge re na ya gwalo. Your mommy, I send them straight now, right now. Oma. I send them. E boyfriend we no a. Okhuo nọ, okhuo wa nọ sẹ mwẹ ne okhuo nọ. Na ma, ọmwa na vbe miẹn, wa oghian mwẹ wa vbe miẹn problem vbe uwa sẹ ni. Iran ya mu mwẹ mu ọmọ ke ọdọ. Iran ya viọ ima hia ye uwu eghan. So as a friend to me, ẹ na wẹ ne ọ la wowo, eke ne resign yi na tie vbe Questura. Ya resign ovbi ọse mwẹ, gu mwẹ dọlọ emwi ya yi, ke igho, egodo, emwi ya ne ya yan agbọn, ne khuan vbe ẹvbo ebo since ne ya la ẹvbo ebo a dee. U ma understand mwẹ na, emwi ya rre owa, but three bedroom flat. I ma rhie emwi ọkpa lele egbe a rrie uwu eghan, ke imẹ ke ọmọ eva, ke ọdọ, ẹ ya viọ vbe uwa sẹ ni vbe 2008. Vbe ke do ladian vbe 2018, ke imẹ ke ọmọ. U ma understand, ọmọ ni ẹre ke ni ye, ọdọ ẹre ke ni ye. E property ni vbe mwẹ, mommy, leave here, na vbe te si ayọ wẹ message. E property ni vbe gather, ni vbe a mwẹ, before ke vbe la eghan, I ladian, I ma miẹn nene ọ sẹ yan. Iran wẹ mẹ wa la eghan, wa rre 3 days, ọ na suẹn fi Benz mwẹ. Imoto ni mẹ ya fi, ke imẹ ke ọdọ, wẹ wẹ te mẹ khin imoto ni yẹn. U ma understand, wọ. Mu picture ọghẹrẹ na ya gualọ, a miẹn ọmwa ne ọ họn, Ọnise, Ọnise, mu picture ọghẹrẹ. U ma understand, la wo wo. Send am picture ọghẹrẹ, a miẹn ọmwa ne ọ họn. Ya vbe call Doctor Kelly, ne ọ gu mwẹ fian ye page ọghẹ. Egbe vbe uwu eghan, 10 good years, 10 good years, ke imẹ ke ọmọ, egbe vbe uwu eghan. Nana I ladian na yan, I vbe pant ukpọkpẹ ma miẹn, egodi mwẹ okhuo akpiti. Ni ya dẹlẹ vbe duẹki, ni gha do before ke la eghan. Eke, madam, u ma understand mwẹ na, I ladian ma miẹn okhuo na. I 10 years, 10 years wẹ gbe vbe uwu eghan. Mami, 10 years I vbe ladian, I wẹ ne I vbe ya rrie owa, ne I vbe ya ku ovbi iye mwẹ, emwi ne I vbe ru vbe owa, I khama wẹ na, mami, egedege imẹ vbe ko two flat, I na mwẹ four flat vbe Ẹdo vbe Ẹkẹ One Road, oteva ọkpa iye mwẹ na wusia mẹ, ovbi iye mwẹ na wẹ irẹn vbe dọkpa vbe khẹ mwẹ, imoto eva two, two bus, ẹ ni hiẹn italọ. Mami ọkpa, mami, mami ọkpa. I owa na ya nu wẹ wa mwẹ, ọ ma miẹn rhọkpa rhọkpa. Mami mi rhọkpa. Okay, ne ọ vbe rre emwa na yan ghe Maggie ne ọ wẹ irẹn ovbi Momodu, iye ivie. Ne ọ wẹ irẹn biẹ nẹ next. Mẹ no, wẹ gha ivie wẹ, we a send the picture ọghẹrẹ vbene uwẹ rre la ni na, ọ jo. Ovie property me vbe lẹgbo. Mudia nẹ, mama, mama, a miẹn social media ladian nẹ, a ghi wẹ o vbe ẹghẹ na. Send the picture ọghẹrẹ wẹ ye gha rre la ni. Iwa rọ ya send ẹ. Send ẹre ya vbe a rre YouTube vbene uwẹ gbe vbe mu ladian, mi a send ẹ vbe gie Doctor Kelly. Ne ọ post ẹ wẹ a gualọ. Egodi wẹ wa bẹ emwi ne ọ sunu vbe uwa agbọn, te uwa dẹ mwẹ yọ. Igho imẹ, ọwọ dapọ mẹ, ọwọ dapọ mẹ na ya si igho, ọwọ ni ladian vbe uwu eghan. Ọ ya si igho, ọwọ wẹ after 4 years, ọwọ ni ladian vbe uwu eghan. Mẹ igho mẹ na ya wẹ, your house arrest nọ wo khan mẹ. Ọ na wẹ ne ọ calculate, wa ghi calculate na, wẹ igho ni spend, ke ne ya rhie lawyer ke ya ye mẹ 47,000. All that for your head, so that, ẹ sì rí náà, ò ní ta ẹ̀rẹ́ rẹ̀, ọkọ máa wẹ ẹ̀rí rẹ̀ rọ. Yo, wa ghe te chono. Nene, ai vie, ai vie, ai vie. Imẹ a ladian, iran na viọ emwi ya ni mẹ, I ladian ye. Almost 4 years ọ ye na ni ya ladian, 3 years plus. I ma miẹn okhuo na. I ma miẹn. Ọma na rhie picture ọghẹrẹ nu ẹ worry. A miẹn ọ rhie picture ọghẹrẹ. Zẹgẹ rhie picture ọghẹrẹ, imẹ hiẹn close na. Iran je de ni rhie. Ẹ o, ẹghẹ nọ na ẹmwẹ, wa rẹn na. Ọ si ẹ. Sisọ vbe rhie ẹdagbọn ẹn osa nọ vbe ya rrie ojaje emwi ne ọ ru. Avbe ẹvbo je ghan ye human traffic, avbe ẹvbo na. A da ye rrie agbọn vbe rrie vbe uwere egbe ise vba. Ke mẹ kọdọ, I ma miẹn emwi ọkpa ya nia fẹfẹfẹ ni khuan vbe nene human trafficking. At least, Ọnise. At least, ọ vbe vbe khuan, ọ vbe suse, I ma miẹn ọkpa, I ma miẹn vbe owẹ, I ma miẹn vbe bọse. Ovbi mwẹ yan vbe gu ebo. Every month. Wẹ send ẹre, a miẹn na, saba hian wa wẹ mi sẹ vbe ẹbọ na, wa ovbi mẹ ba mwẹ. Mu picture ọghẹ ladian. Ma vbe a rre YouTube vbe ne wẹ gbe vbe mu ladian. Ọdafẹn next year tie, mommy, then send the egg. Devil no wa gha je vbe Italy, ẹmwẹ yan ma họn. That mommy, ebari, ebari ọna wa sunu. Ebari, wa ebari na, ebari vbe Italy. Wẹ mu picture ọghẹ ladian, mu picture ọghẹ ladian. Kene ni send the egg, mommy. Ni send the egg, mẹ vbe ya mu ladian ẹ. Ọma. Ọna nene emwi na ta, wẹ mẹ ya preach vbe ẹghẹ ya. I na wẹ wa gbobọ ye emwi ne ọ tọn, Osanobua na mu wẹ ba. Eh? U miẹn ọmwa rhọkpa ne ọ viọ ye khẹ wẹ. Everything you have, ọ wa gbe. Me mi o man ne na mu na deport. E go de the woman ina mi o we, ina mi o ru Oviedo. Igi ge e. Ina we e go di shegbe e ge na lo na. 'Cause on ye ti de go di Mariana riave. Agbon ibi alogo we ba kwe na na uwe o we tave uwe du uwe oshime. E go di shegbe wo vio e. E di boy ni ye ni bi aro wa e gira agbon na. E di boy e gira agbon. O yin e di boy wu ne, o yin e. O wu ne. But o ma me ti keep yi shegbe. Ave go di shegbe o ma keep e. Oviedo ge, Oviedo ni e ga friend. Ina mi e go di. 'Cause shegbe no wa ri e sto me no ye go do ge. Iwa ave go di no lo ive jo wa ene. 'Cause e go di ya mo egbe ri e sto me. E ge na na so alu e go di shegbe. O ma be gwe ni e save e ko e. Ya te kin e me na. O te kin go di ni me. Because ni e wo gi shegbe no si e ni ma na de. Na wo no nya go di ru we gan. Wa no me we sister do de good. We ni te do de complete no. Wa me go di ni no ye no kino. Ibe mo ole se wo go me na ye no. O ye no go go kele beti ma gi lu e de. Ore ga kota ya vio ela dan wa ge me lu e de since more than many years now. Because now you no peer na be ate so if you give your son ya go me arrange e. Me lu go di ni da to. Iyo na koma ni ye na. Ya koma ni wa e. La wo wo du wa hon e. E mama wi e la dia na ewu we gan. De ye na kina. Wa la wo wo. Mommy Yore Lovers, we mo ye page we. O ma no eri ye o e mama. Okwo no tie we nu gun ye gba ore mi o la dia na ewu we gan o. La wo wo je, o la dia na ewu we gan o ni te property oge e go di oge. O ma no eri ye o e. Wa ya ka ma e ga gwa lo e mama la wo wo to e mama 10 years o wa gbe wu we gan. La o, I know the woman wa e wu wa o e wa ta ma e ga gwa lo e. A me gwa ka e na. La o e mama ne me we. Nu to a e, o ma no gbe 10 years wu we gan e ne kere. E so gi ye me se ma we. Hello, mama. Mommy God. Yeah, e picture ni mi e Facebook no ku e 2014 na hina. O block e, e ni hu ga o ya re Facebook ni. O ma na mu e la dia, ya ya mu e wa la o. Wa la wo wo, wa fi video na, wa la o, wa to e mama, wa la o. E property o gi yo we nu vi o gi ye la wo wo. E property o ge nu vi o gi e la o, la dia na e we gan. O ma no e gi ye o, e ba ti e yi. Emegi, emegi, eni ere na ga momodu. Eni oda fun e no biele na, no yi go me ya ki Africa market na ya na ti e next. Usan we picture ni vio ladia, ni vio riba ni po pa picture e je ni o pa je. Oge ni ke ye wo da fun e ni next ni agbari ni ni go ku emi ya fe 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 ku pe. O ma understand ni awe picture ya ni hin. So wa no So ye na kina wa la o ma no e gi ye o e. Mama la o. E sana no gwana na otima no Oviedo no la wo wo. Oviro, oviro ni gbe ihe ye me. La wo wo oviro ni gbe no ovi ori omo. La wo wo ovi ori omo no pa ma kin la o. Ma na nya ovi ora o wi ye kin ovi ora but Oviedo o me next no Oviedo no. O wo Oviedo omo we na ga ovi ora. La wo wo ton ovi je me na la o 10 years ogbe mi oge vi oga wo ma we mi po oge vi one vi go de ne. Igo me no gwe we mother u calculate 47,000. Ima mi 1 naira wo bo we ma mi anything. Imoto me nu gu nu mu ne police o fie o ya we driving license mi ati e giro insurance police mi o e. E mege o fie mi we ya fefe ya wo ge. We no fie property we gu me o ma we ra gbon mi no su se yo we enjoy. Isu se ne we no fie mi we gu me ya gada ya mu me ye ga lati ane. Ni a fie mi no fie mi we gu me me kini me gba le me gila. E me kini me na ne mo eni ala no we no ba e. Wish ye me ne gi latia. Oto ma no vie property me ku me. Emi no mi me property ba bi je ra gbe ma e. Ima e no sa no ba lo wo be no wo be no e be God of, God of you, God of every one of us. No ku me ne me ke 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 no ri di aje. O ga me bi o pa ni ya e ku ete. Ima mi o pa ni ya ku ete. Vie me ku me vie property me ku me o isu se yo. Ya o te ye se ma me mo ya ri o ja ma ye ku me ya. O ku ro so. E mo ro bo pa, ro bo pa ga me su se ke e se mu yo to nya ni ke ma mi go ya ke restaurant ya ke be na ya ku mi da ya. Ya te yo bo ma mi yo bo. ya we mi oni nya na mo ego di ya. La wo wo, vie go je ege, adege na no ego di wa ga vege na, ego di na ga de be 3,000 10 years ago, now is 10,000. Ekiti, o me to fien, ekiti, me be go di. Ya mo ego di yo, bo ga so wo, so wo, so wo, we ni tama we na, ma de, ego do we yi de. Make it wire work ba. Ya mu ivie sele go di lele, ima mi rock ba. But so no make it ya we, e make it no we momo too. No mo ke next. It's a when uvie property de ku me o. Bi o, ma de gaza ni, gaza, gaza, ma mi o pa ni ku e ya de. E ga se nu vie mi me ku pe. Ge ye na kina, wala, wa bege face o ge se. La wo wo bi je me to ti ma na 10 years ogbe be gan la e property o ge vi ogie. Brother, obi e do gwe be ki. Obi e do gwe be ki, la wo wo ra me, la ima imia. We no do ti e ga ba e o ge me ki no bi momo tu. We no la ti no do sta yo mo nu o. E wo ni ame ne. La wo wo, mi ati e yi. Doctor Kelly, where line ya? Ya said they get Doctor Kelly. Won? Ya gwe Doctor Kelly gun, ye be no ya ka bo we. Kesi o, ma ya ta ma me na we ma kwa le, ma oni mu la ti about. Ah, o so me ga to ko ke gbo ki no e ri we ni. Ah, mama, ọmọ no e ri ye o, e wa ma ye o, e si wa ni Italy, tebo no ga je Italy. E bari o ga je me ke la ti we school after 2 years, ya wo ya locate ari e Sweden. E Sweden ya so we gi very Sweden, so wo re, e no way. But ọgba we ve gba e make wa ye ro, wa ye ro e we we bo. You understand me now? Ọmọ no e ri ye o, we Sweden o ri we je, we ya we no we o ri we je na. Wa kakabo ge face o ge, wa la wo wo. Iji vie. Agbon ya o eji ve Paris. Agbon ya eji ve Italy. Iji vie one of Paris.